ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Talaga maulaw akon pare. Apay, sikalang ti maulaw. Oresak man da. Yak manusan ang kasangsango ka pare. Nakarkaraw, nadyak manusan, kasangsango ka. Apay naglastog kang yagsasaw pare. Apay anyatisan mo amanusan kanya kaya. Damagag man. Dahil tapayod mo, makaulaw. Ay nagsao di na bang lutipayod na. Makaulaw to bay day tanglit mo. Kung namudlan wa sino kan anabanglaw, kit agat lakay kamod. Apay si kangay. Nagkarumot ang lit mo. Di mo ipapilit, tas si katinabangsit. Kaya't mon sa taga pata. Ay sakit din, ti karkaritam. Laban ano laban? Kitain naman no sino ka na tati maplat. Saan ka nga masinagkayak? Siya kitain tilukluk ko man. Maulawaksan. Maulawak ka talaga. Kapitan, naulaw! Naplatan ni Parinteng, naplatan! Bombero! Bombero! Anya bombero, ambulansya tayo ba, mayan! Istorya man no anya tinakaulawan ni Kapitan Mayang. Wen kagawad, istoryaak, tasyak amis mo tinakakita itinapasama. Ibagbaga damot adinanog ni Kaba daw. Saan apod no dayta kagawad? Kasta mo ti agwarwaras adamag. Imasidaglaang ni tatabadong kin ni Kapitan. Kat naplat matin adagos ni Kapitan. Kasano na pasamak na ita? Nakaskas dao nga road kagawad. Sigurado ka asaan asinagid ni Kaba daw ni Kapitan? Saan kagawad? Ngem nangeg ko at itungtungan da. Kat may papan itinabangsit. Ah, Nabangsit samot unayin ni tatabadong ang nakaulawan ni Kapitan. iyay. No saan mo adinanog ni Kapitan? Apay nga round ang naulaw? Apay ngamin ay asaan mo apat yan ti palawag ka. Kunak magking ka Apolos, ajak sinagsagid day ta Parinteng. Awan mo ti amok a magic mo. Magic, pangalan ko mati magic ngay. Ulawang mo ti tao, uray saan mong an-anwan. Bilib ka kanya kan? Tagasam mo tayo inulaw ko ti Kapitan, uray jak inananaw. Ay, ang kangarod agdigosang tanay madintaangot mo. Agdigos akpay lang may, kay sunto mo lang agling etak tumanan. Kahit anya nga rod ti kayat mau, agnanayon kalatan ang nabangsay. Naulaw ako ng banak. Katwan, inasitgan na kalaang kano ni Kumparim Abadong. Ngam naulaw ka adagaws. Ne, apay ajak malagip, no apay naulawak. Ay, anya tinasken alagipem, tinalawag, takrot ka. Takrot na sasawam. Sakto pa, tinangkarit kinikuha ng aglaban kami. Ay, uray no si katinangkarit ta si kamot tinatumba. Malagip kon. Amo kon no apay natumba. Oh, anya ti malagip mau. Naulawak, ije kaslalakay nga angot ni pare Badong. Anya? Nakaro ngamin, ti kinabangsit na nadya akong parik. Ay, nakaro talaga. Ay kat agpada kayon Anyang agpada asasawam. Wen tanakaro mo ti anglit mo. Ay, di ka pa'y maagdigos nga main. Ay, itumalta ka man pa nang Na, makiang angot ka laeng. Si kapit tinalaing agreklamo. na Kahit mayatan ni Kapitan Maray, ay mayatan. saanan ang maulaw? Ay, apagbiit lang matipan nakaulaw na. Ay, madanag-anak, tapapabasulan da ni Badong ko ang makagapo itipan nakaulaw na. Ay, talaga siguro mat ang naulaw ide. Wen ata saan kanumat asinagsagid ni Badong kaw, katkila at latan ang natumba. Na, ay, marikwanang, apay asaan ka ngagtagtagare? Agdengdengeg kalaang iti istorya may Maray. Sige, hagistorya kayo laang. Apay nga aputem day taagong mo, Maray. Na, addan samot maangot na anabangsay.
Saan na siya? Alangan mo ta siya. Dua kayo ang maangot ko, anabang side. Anya? Ay, unay mo't day taagong mon, maray. Ha? Agdi ginura tayo nukas tala ang tibagbagam marikwanang. Ay, agawit taman laangan, marituyang. Nabangsit tagayam para ka ni Marikwanang. Ti ko nam kidi ako mapantalaangan gumatang dita sa bali at Tersina. Sigurado naggapo kayo manun dita Tersena ni Kagawad Kwanang. Wan, naggapo kami dita. Angam saan kami agimatang. Na, Ayun, awan nga agpayso ti igam yung aginatang yung. ay, sigud agumol gulpi kami ka ni Marikwanang. Angam saan itan? Tapay nga'y kapitana. Ay, damagam ako ni Marituyang. Tapay nga'y nanatoyang, anya tinapasamak. Gimura kamay, itibaak ako marimay. Tay bagbaga na kidain, anabangsit kamay. Ha? Dua kayo anabangsit? Wen, kasta ti kunana. Ay, asino nga ti saan agumura, no kasta mo't ti ibagbaga ti kumarim kan ka. Oray na lapoten ti agong na, no kasangsango na kamay. Adda siguro maangot na anabangsit, ah? Na, alangan mo ta siya. Ay, di nakita ni ti kasta Marituyang, tasaan asyak. Kasla addag pa'y sumaangot ko anabangsit. Na, asino nga'y kada kami? Ay, mayang, laglagi pa nga agkaro bata, ah? Ay, mapanak man langan, guraan daktulaki din. Nasabat mo dagiti ko kumarek, mayang. Wen kagawad, nakasaritak ida di ta kalsada. Nakitak nga road. Anya ti bagada kan ka. Gumurgura da kanukin ka, kay bagbagam kano anabangsit da. Katalagamot nga min anabang sitda. Amom kagawad, idi imbagada day ta, kailangat meten nga da naangot ko anabangsit. Isuda day ta. Duada ka di? Kaduan duada. Wen nga agpayso. Kasla duada anaangot ko anabangsit. Kunakan ka. Mas daawak man kagawad. Apay nga tang agbalbalin meten anabangsit dagiti tattao diti kabildatan. Tila sasawam mo't. Oh, anya ti gatangam aya. Gumatangak iti suka kagawad. Nasam ti lumabas diti balay ta kita. Nay, asino ti kasarsaritam di tatawa, inteng. Awan, ada ayaman. Kat numangmangag ko nga agsasao ka nga agmaymaysa. Di kumpari ka ba nung Kasla kayat na ti lumabas diti balay. Iparit mo, lumabas day ta akong parim dito balay. Nalastog gayam, ako namlon asino. Na. Kunambat lan asino na kababangluan. Nene. Lumabas nga agpayso dito balay ni Pari Badong. Na, amunad samot nakatanaw ka dito'y tawa. Ako rin ka man. Na, sa dino ti papanam. Inulaw nak ini. Ulawag mo't ita Na, Pare, Ay, good morning, paray. Kaya't mun sa mananti maulaw, sanak ang maulaw itan. Amo konter aramida. Nay. Inapot mo mo tinday tagong mo, paray. Ay, awang kinasta na. Sikamat ti ulawag ita. Nay. Masidag ka mo tin, paray. Di mo ingato na ta kilikili ma. Pangasem. Sa... Di na ulaw kan. Lastong kan tumot kami. Anyan ti mapaspasamak dito'y barangay tayaw. Uray siya kat mas daawak mo't nanatoyang. No apay nga inasitgan lang ni Kapitan ni Tata Badong na ulawon adagos. Konak nga raw adakkel nga iskandalaw ti mapaspasamak. Mabalin nga tanga ireklamo kin ni Kapitan daytoy ang mapaspasamak. Ireklamom ken kuana keson topay tinabangsay. Nabangsit samot amin at taon dito kabildatan.
Nagkonamot kan ka? Sigun iti pan nakaangot ko. Ne kapitan tinasken apabasulan tayaw. Ha? Api ngay ani kapitan. Iso gayam ti tultuladan dagiti tattaaw. Saan anasaya at impluensya na? Ay, kaasimot ani kapitan, tabasol na amin Awan tuyang. Maabaka ka talaga. Iti kinabangsit ni Parinten. Pabakakan kwa na? Nakaraw si payod na. Nungay dua ta alumaban kan kwa na. Anya mo serbita mo ngay. Uray pa agmay-may sa ti pirsata. Kayat mo asawan, awan makaabak iti kinabangsit ni kapitan? Sumuko ako, tuyang. Iso at talaga. Ti addaan superpower. Ay, no adala sa bali apaggatangan analaka. Apay, tikunam, umayak gumatang dito'y tersenam. Ay namare, saan tayo kuman nga giginura? Apay, asan? Sino kumatisan na masaktan iti ibagbagam anabang sita? Si kalaang aya, kunak, agpada kayo kan ni Marituyang. Ay, isukat asaan na kan apampansinan ni Marituyang. Ay, nasaktan matirik na. Damagang pailaan. Ala, dumawatak to iti dispensar kan kwa na. Anya tigatanga, maray. Sabon, apagdigos, daytay kababangluan. Itaman pa'y agumatang ka itinabanglo sa baon. Anwam. Ay pilitak nga agdigos ni Inteng. Tapno saan da nga ibaga, anabang ti Kapitan Tayaw. Ay, kat, nasaya atin ano kasta. Bumanglo nga rudan da iti barangay tayo, no kasta, maray. Padasan na ti lumabas. Padasan na ko naklubit. Inteng, asino ti padpadaanam? Dadya kumpare ka badong Amok ngamin ka, nga agibalas. Kayat mo asawan, inton lumabas, ulawam manan? Adagaya marmaskon. Nadiskubre termas ko ba na? Ay, awatim daytoy. Anya tiyaw awat mo. Di mo makita aya. Ambok, sabon na pagdigos na ita. Anwam na ita sabon. Ing kaagdigos. May baon na kayamat, ama pa nagdigos. Amom lang arunan, asumurte ang kit ko, nagdigosak. Sumrugayam ti angkit mo, Nalagamit. Mabasa lang titok-tok ti agong ko. Agang kita ko na dagos. Mangag ko lang ti may papaniti danom. Kaslama din ti panagangas ko. Katno nga'y makitam daytoy, Makapakigtot ka matunay ba ng dungo? Ay, may kaninti, kikagwat pati. Idulin mo man, ito abalunat. Saan ka pa'y lamapan agdigos? Uday ka matinbanang. Maysa! Di nakla maawatan din. Dua! Mapanak wala. Hay! Agsabon ka na imbag. Urasan ka. Iso asaan ka nga agapura nga agdigaw. Among ka di tatabadong, no asino tinasabat ko itay. Asino day ta nasabat, Mau? Ni kapitan. Ay na, naggwapo si ka. Nagbanglupay. Pinagdigos ka nung amin ni kapitana. Kitanya ko maita, mayang. Saanan anabang ti kapitan tayo. Padyam mo no nagdigas. Pudno tatabadong. Iso nga agdigos kameten, no iso titultuladem. Apay, tultulada kaya, mate. Uri agkumpare ka may jaktulada, hindi tataaw, mayang. Aping nga rod anabang kamet. Kanya, ay naguyaw kan. Pudno met. Umadayo akman laen. Tamangan no siyak met ti maulaw. Laban sa kitikayat mo, Sumarsarigsig ka manin kay. Sana ko na lumaban pari. Ay, saan na nga sidyan? Maulawak tumanan. Nabaglo akon, pare badong. Uray angutan na. Huwag paiso, Nagbanglo ka mo tan. Ay, agpadatan paray. Agtutulad ka ba't pare? Ay, katwid Ay, nagdigos ka magayam, paray. Ay katuan. Si kalang aya, tiam mo na tagdigos. Ay,
Iso nabanglon da iti barangay tayo. Ni Kapitan Enteng. Kagawan, nagrigat akaruba da nanatuyang kantada ba dong? Tapay manan akasta ti kunam. Kasano? Nakatagtagari di aso da. Nagpigsa ti taul na iti rabi eh. Aso da, di mangmangag ko agtataol iti rabi ay. Wan, kagawad. Uray siya kat sa anak matla nga makaturog iti rabi ay. Gapo iti mangmangag ko at taol ti aso da. Awan matday tanga aso da ide. Jakman ammo, no apay anangala da iti tumanaol nga aso. Ano nga tati panagan ko dito yung aso, tuye. Kahit si Kaman, tanagpig sa titaul na. Iso nga ron na ginatang ko ije kumpari kalakay tanapig sa titaol na. Kabutay, nagiti tao. Sigurado nga awanan ti lumabas dito'y balay iti rabi ay, gapoy ti dayta nga asaw. Sigurado Saan damutan na pagistambayan dayto'y sangwanan ti balay. Wine, talaga sanay. Nay, badong, jay asaw, timbaray ijay ruar. Ayam, tada nakita na lumabas. Ah, di mo anawaan? Ay, salakay! Ay, kagatan ng sabutan! Ay, kunak ka! Ay, tatabadang! Nanatuyang! Deta aso yaw! Kagatan ng saman! Ay, talaga kagatan na kaday ka. Ay, na yan! Apay nga asaan yung anawaan! Gwardya mi day ta. Nawag kiday. Untod sumaranaw ang mumtaon tipag naam nga gaway. Anya? Iparit yung amagnaak ni tisangwanan ti balayaw, tata? Kat pag naanmat daytoy, gaputa kalsada kat narood. Ay, oh my God, Tiryang! Saan kang agbat-batay? Oh my God! Nay, apay, adan samot nakakigtutam. Ay, adda nga rod, Kapitana. Ay, dyan nagdakkel nga aso da tatabadong kananatuyang. Taapay, jay aso da. Nagpigsa lang nga rodin ti taul na. Dandaninak pa'y kinagat. Ay, sos! Sapay lumabasak not di tabalay da. Ay, sa balilangan ti pagnaam, Kapitana. Delikado di aso da. Day, apay, saan da nga ikulong, wano italay? Isukano nga min ti gwardyada. Ay, mangli kawakpay nga rod amapan gumatang dita tersena ni Marikwanang. Kapilitan kagawad. Magnaka dita tambak kan karuruutan. Arf, ti panagan ko di ta aso ta. Anya mo day taanagan ti asom? Arf, arf. Kit bagay na, tanalay ngagtaol, kan amuna ti kumagat. Sa bagay, mayat matkit day. Gapukin ko na, awanan ti magna di tasangwanan ti balay. Mayat no kasta. Awanan ito may umarubayan. Nang runay ti rabe. Kabutang dan ti arf. Agreklama ka talagan, Kapitan. Jakon maanusan ti perhuisyo nga aramidan dagiti karuba. Paribadong lang mo't kan marito yung tikarubam. Wan, Kapitan, isuda talaga ti ireklamo. Surat ko dito. Anya, ti reklamo. Jay aso da, Kapitan. Malaksid ang nagtagari iti rabi eh. Kumamat pa'y. Kinapudno na, dandaninak kinagat. Nanay. Apay, saan lang ipagod? Kasla kayat damot anak kabulos latan, Kapitan. At da ordinansa iti barangay, may papaniti panagtarakan iti aso. Adamot gayam. Apay ngamin asaan nyo nga ipatungpal. Disiplinado gaya ba nang iti bumarangay, may papaniti aso na. Hindi mo makita, nga awan agwalang-walang aso. Saan nga tangam mo ni Tata Badong? Kan nanatuyang day tanga ordinansa iti barangay? Padasa kita akasarita. Gapo iti aso da. Mabuti nga kun alumabas iti sangwanan ti balay da, Kapitan. Ay,
Masaduta kon amapan gumatang dita tersena ni Marikwanang. Iso asikan ti mapan gumatang. Para mapanlang gumatang, kasadot mo pa. Kasano, kasapulan pa'y ngamin amang likaw ka. Apay ngamin aya, amang likaw ka, kat diritsum lang matinalan. Ay asino kumati saan amabutang itinagdakkel nga aso da pari badong kan marituyang. To kasta, pudnaw, jay reklamo ni Tiriang. Wen, inteng. Ay no kasta, nagreklamo ni Teryang. Kung nagkaroon, mapan ko kasarita ni Pari Badong, kastamat ni Marituyang. No, makasaritam ida. Abay kumaasaan. Kat no sumungsungad ka pa'y lang ija balayda, taulan na kanjay aso da. Kat no ipilit mo timagna, kamaten na kamad. Ay, si kantimbaw ni Mari Banang, nga umay gumatang, kapitan. Uwan, Marita, masadot ka ron namang likaw. Win nga rod, kapitan. Mangliklikaw dagiti tattaw nga umay gumatang ditoy. Gaputa kabuteng na aso ni Kabadong. Pero pwiso na itang aso. Pudnaw, kapitan. Kasaritam to man ni Kumarim Tuyang, no umay dito'y tersinam. Eh, wun kapitan. Padasag kasarita. Kasaritak tumat ni Pari Badong. Badong, kita unday ta umas asidin dito'y balay. Nay, nimod parinteng. Umay nakansamot kasarita. Makasaritan na kaya, kit adan ni Arf-Arf nga agbambantay. Aday ta, timakdiran ni Arf-Arf. Kita kagatin na ni kumpare nga inteng. Nangag mo ba daw? Way, nang ikaw. Siya pa'y miti ko na. Tataulanan ni Arf-Arf ni Kapitan. Sana maanawan ni parinteng. Kamatin ko na. Ay, Saus, kamatin na nga agpaisaon. Ingka anawaan ni Arf-Arf. Tapay ko ma. Sige, Arf-Arf. Kamatin dahi ta kumpare. Sige, kasta. May manawan dyan asaw. Nay, apay nga da kayo di tanga to ti kayo, kapitan. Imulya ka, kinamat na dyan aso na Pari Badong. Ay, nalaing ka maggayam na umulay, kapitan. Mas dawak nga raw, nakauliak. Ay, awanan jay aso, kapitan. Bumaba ka ditan. Ag nervyong sakmutan na bumaba. Ay, kasanong nga rod itan, kapitan. Diyan ka mo no, kasano ka makababa. Oh, apay akatawa ka, katawa. Katawa ak ajay nangag ko nga istoryada. Asaan ka no amakababa ni Kapitan dita kayo nga emulyan na. Anya? Adda ka no pa'y lang ijay. Amom ka di maray, no apay nga emuli ijay kayaw. Kano adarayuman ani kapitan. Agsakit sapay ti sikat na. Umulikit diditan. Ay, kinamat nga min jay dugme. Naragsak ka, iti dayta nga inaramid ti aso yaw. Awan nga min kabutang ni Arf-Arf, oray pa'y Kapitan. Italiyo nga min wano saan. Ikulong yaw. Napay ko ma, kayso nga ron ti para bantay may. Naa. Ay, adon ti agrikriklamo di ta aso yaw, maray. Naa, ayan dagitang agrik-reklamo. Awan mo makita. Ayan na. Enteng, bumaba ka ditan Itay ka pa'y ladita nga to ti kayo. Diyan ka ron makababa. Ay, kapitana, adamat gayam kabutang ni kapitan anya. Ay, win nga road. Kunakman no si kalang ti kabuteng na, nana. Ay na, ado ti kabuteng na. Kat, kasanungay apababaan ni kapitan. Ay, pampanunutek nga rod no kasano. Kapitan! Bumaba ka ditan! Nalakayamat, bumaba. Ay, ada na panunot ko. Inteng! Nakaluto ako! Nagsapa ka nga, nagluto.
Jay paborito mapapaitan ti sidaan. Apay nga ito lang, ngay baga. Ay kwa nga men, italaang analagip ko. Ay, kit bumaba ka rin. Nagpartak ni Kapitan na bimaba. Ay na, effective jay na panunot ko, balasang ko. When nga rod na na. Nakababa account. Inta mga rin. Ay, amangan no lumabas kayo di tabalay da tatabadong, kanana tuyang, Kapitan. Kamatenda kayo di aso da. Ay wun anya, iso amang likautan, integ. Dahito'y katirigat na. Imbes sa mga titaon. Manglikaw pa lang ba't nga gawid? Di mo mat ngamin nakasarita ni kumparim abadong. Tauray sika, impakamat damatan iti aso da. Ay, bimabamot lang ni pare inting ijay mulyan na akayaw. Ay wun tatabadong. Alangan mat nga ijay nalatan. Mamati kay tan, atakrot na ita kapitan tayaw. Si kamot tatabadong. Apay ngamin tadi mo ipagod jay asom. Iso siguro ti umay ibaga ni pare inting anya. Hangam saan apulos makaasidag dito'y balay. Tada ni Arf-Arf. Awan to pa yan timayat alumabas di tabalayaw. Amin kat manglikaw dan. Ay kat bayam Tapno isupay nga exercise na kiti tataw. Tata, ipagudyo day taaso yaw. Tapno saan a perhuisyo diti barangay. Ay di naksurwan, tiriyan. Apay ngay, diya mangaganan ti panagtaol ni Arf-Arf. Kanabannog mo't siguro na. Maturog mo't akasken ka. Sigod ano kastoy nga oras ti rabe, kitag tataulan. Agtaul ano adda taulan na. Ay madinsa. Maturog ka kidain. Diya nga ron makaturog, no diyak mangag ti panagtaol ni Arf-Arf. Ingka kitaan no saan ka makaturog. Saan asyak ti disturbo. Arf-Arf! Ayan, Mau. Paasaan ka mo langit niya agtaol. Arf-Arf! Nay. Apay ngay. Nakaida mo langin dita. Napara ka kaday when no agtrangkaso ka. Arf-Arf! Bumangon ka na! Nay, lima basmat ni Tiriyang di tabalay da marito yang. Kan kaslaawan kinabuteng na. Ay, damagaman no apay. Oy, Tiryang! Limabas ka ba dita sangwanan ti balay da marituyang? Ay, wan kagawad. Ay, mabalinan ti lumabas di tabalay da. Awanan di kabuteng tayo nga aso da. Ay, awanan? Ay, kasano nga awanan? Ay na, agsakit ka no. Iso nga agpada analadingit da tatabadong kananatuyang. Nangag mo day ta, maribanang. Ay, wan, mare. Ay, sa anak nga rudan amang likaw nga agawid. Ibaga kadagiti da duma, tasandan amang likaw. Makabannog matimang likaw. Paray, tulungan nak mamay. Di asok agsakit. Nay, apay ngay, adumawat kay titulong kanyak. Uwin atat si kati kapitan. Saan ka day? Ano dag sakit dito'y barangay? Kat si kati asit ganda. Ay, kit sikan ti makaamo amang ipaagas, tita asom. Iso nga ron ngay masidegaking ka. Tapno tulungan na pare. Saan mo ka nga mo? Ang nagdakil a perhuisyo, ti impay na ka ti bumarangay na tita asom. Amo pare. Kahit mo, tayo babasakin ka di ordinansa. May papaniti panagtarakan iti asom. Amok day ta pare. Apay inaskin nga ipabasan pala ang kanyak may. Anyang araw, tili naon di ordinansa. Awan ti agwalang-walang nga asaw dito'y kabildatan. Ti mangipabulos iti aso na nga agwalang-walang agmulta. Manaw, timulta. First offense, 5 gasaut. Second offense, 5 riba. Nakatalukan nga offense pare. Manaw, tibayadam. Anya kamutin pare, pagbayadin nakpalaing may. Kaslasaan ka mo nga kumpare Agkumparit ha, agam linabsing mo ti ordinansa ti barangay. Iso anas kan lang, ngagmulta ka.
mayat titurog ko idirabi kagawad. Ay, naaldawanak tupay nagreeng. Ay kat, nasayaat no kasta Awan ngamin nangag ko at taul ti aso dagiti kaarubak. Binagaan ngamin ni Kapitan ni Kabadong. Ano saan na asulbaran day ta problema. Iso ti pagtaulan ni Kapitan nga agpatpatnag. Ay, iso matlagayam Wan, teriya. Ni Kapitan Enteng! Marituyan! Ne, Maray! ninsamo marikwa ng di mga ayab kanya badong. Wine, aday gam na papel kan bulpen. Ay sos, ibagam nga awanak. Tapay kat ada kamay. Sigurado nga umay naksingirin day ta. Pagkunamot ngay. Kunam nga daygam na papel kan bullpine, Marituyan! ibagamon ang awanak. Ayunay ka na ya. Pagulbudin nakmanin ako nakan. Ingkan ibagatap no pumanawon. Kabadong, ni kumarik ngay atuyang. Kapanpanaw na mo't maray. Yak amaw no sa dino tinapanan na. Ay, kasta aya. Anya nga oras nga agsublay. Ay, diyak mo nadamagan maray. Ay, sana balay. Agsubliak to manon. Ibagam kan kwa nang imbayak tapna mo na. Nasaya at magtapim manawag. Yak mo nadamagan no niya tiranta na king ka. Tapay adamagampay lang. Sigurado mat nga umay agsingir. Apay kabutang mau no masingir ka. Awan gayang pagbayad ko. Numangtad ka kuma. Sana ko mga glumag. Kita em. Kasarsarita naman ni Tiriang. Singirin na mo day ta akaruba. Apay uray ni Tiriang adumot utang na kini kumari ko anang. Ay, kaadwan abu marangkay. Adda utang dakin ni Marikwanang. Addan tupay utang ni Kapitan Kunkwana. Ay uray ni parenting adda utang na. Amin ko naktumag. Iso nga agbalay-balayan ni Marikwanang nga agsingay. Kagawad, naggapwam, adamat igam mo a papel kan ballpen. Di taman balay da maritoyang, ngam awan mo't di ta balay da. Ha? Kasano nga awan? Kat nakita lang mat atimman aw ijay tawad Awan ka no, kunani badung na. Amangan mat no inlemangan na ka, kagawad. Kasta ngamin ni nanatoyang, no adda mapan agsingir kan kwa na. Ay, aglam mga dagaws. Ay ne, sa anak mo't nga agsingir Ay, anya ngay nga ruti masapul mo kan kwa na, kagawad. Ilistak ko matinagan na kadag ito'y mawarasan iti ayuda. Ha? Ay, siya ko na atilistam, kagawad. Saan mo't nga rod amabalain? Nay, apay ngay asaan? Ni kumangarod kumarik atuyang, tanabayag kami nga agkumaray. Ay, kat ilistanak mutan, kagawad. Tanabayagak mutan amang ibot-botos kan ka. Ay, panunutek pa'y. Na, apay ngay apanunutan pay lang, kagawad. Sige na, ilista mon tinagan ko. Mala, bayam, tanagan munto ti ilistak, no saan akayat ni kumarik atuyang. Rumor ka ditan tuyang. Ito'y pa pimanaw ni Marikwanang. No, ngay agsublima naon. Unay mo ta pa nagsubli-sublinan ngay, nagsubliman ay. Amumuto ni Kumarik Akwanang. Aging gaasaan ang makasingir saan asumardeng. Sige makamu ka. Aglemang ka, aging gat kay kayat mau. Kinapudno na, Mare, kurang laangan iti maysa jay listaan. Ay, kat, siya kun ate ilistam. Iris-reserbak nga rod kan ni Mari tuyang. Napanak ije balayda. Katawan kanumot ijay. Anya nga tanga oras ang lumabas di titersinak. Ay na, Marikwanang, siyak nga minin ate isurat mo. Ni Mari tuyang nga rod ti kayat kaw. Unay kamutan, kasla saan tamot anasingad nga gayam. Ni Mari tuyang, tamas nakakaasi ti panagbiag na. Imbaglakan ka taada namnamain yung nga honoraryum ni Kapitan. Adda, ang kayat ko kumamot mairaman di talistaan.
Padaan naklangan ang lumabas ni Marituyang. Iso at talaga ti kayat ko nga ilista. Nagawad, kaanom nga isubmitar di listahan, nagiti makaawat iti ayuda. Ay, aguray kabiit, Kapitan. Takurang pa'y iti maysa. Iya po rama, tani, deadline nan. Wan, Kapitan. Kung naman may salangan ti kurang na. Wan, Kapitan. Iso ayuray yu labi itaon. Apay, di mo lo katanday tatawa. Kasi ka nga, sirip-sirip dito, basit nga bot. Kit-kita nga road no umay manan dito'y balay ni Kumarik Akwanang. Apay, aya, aglamang kamanay. Una, Ayak kayatan tagol buto yan. Iso ano umay, sang woman. nay, isuday jay badong. Nagturungan naman ng ngay. Jay mo balay da kapitan. Ay sigurado ang mapanasingiran da kapitan kan maribanang. Apay, da pagbayad nan ni parinteng. Awan, Ay, panawin na talagan, ti pa nagsisingir. sigurado ano malpas na singiran da kapitan. Umay mag dito'y balay. Anya, kitidanag mo na ya. No umay dito'y balay, ang mumlatan ti ibagam. Ibagam nga awanak, ha? Kagawad, papanamanin ngay. Di ta balay da Marituyang Sapay nagbudot ti panawan. Wan nga road. Anyangay nga road kat kasapulan mo tiyag sakripisyo. Ay na, dumagas ka pa'y di ti balay. Taag merienda ka, kagawad. Ay kat kasano nga ni Marituyang. Numalpas kang agmerienda, di mapankanton, di tabalay da. Ay wanan niya. Wan, kagawad. Umay mo matramanan dyan lutok apansi. Sige man nga road. Naglaing kagayam nga agluto iti pansit. Kat no day tati special take, kagawad. Kat tangay magustuam, ay kat adda payawid mo Adapay tikhom ka. Wen Inton bigat, agluto ak tumanan iti sabali a merienda. Umay kan tumanan ikan, kayat mo? Mabalen. Basta si ka, kagawad. Ay kat thank you ano kasta. Si ka ti agpili, kagawad. No anya ti kayat mo alutwag. Siyak pa'y ti agpilay. Wen no anya ti kayat mo? Siyak samot at talaga ti paboritom nga opisyal. Ay, kawan! Si ka ti number 1 nga ilislistak no adda eleksyon. Anya nga minan ti kompleto anagan mo aya. Ay, taapay, kagawad. Namiris ko, anasaysaya at no sikan ti isurat ko dito'y listaan. Ay na, agyaman na klaunay no kasta. Kalpasan ama ilistak tinagan mo, agpirma ka dito'y. Wen kagawad. Mabit lang tayo nakalaon di ay dake. Wan, sige. Ay, sige, kagawad. Uminom ka pa'y itinalamiis a Diyos. Tapno ada pamigsam ang magmagna di tarwar. Nagsubli ako ni Ije Tersina no makumpletok ti listaan. Ay po, naikatibutang mo na ya. Manunga oras ka, naglimlimang. Pimanaw ka din ni Marikwanang ditabalay da tiryang. Kapanpanaw na. Intulod mo't ni Tiryang di tarwar. At dapat nakasupot nga igam ni Marikwanang ang nagawid. Nakasupot ko nam. Wait, pinawidan siguro ni Tiryang Nakaisang mo ni Marikwanang. Uwin nga rad. Nakita ka naging naperda pa itay. Amukaw. Nagbayad siguro ni Tiryang iti utang na. Kasta ngamin ka ni Marikwanang no agbayad ka kunkwana. Nakaragragsak. Apay nga rod asan nga imay dito'y balay ngay. Nasaya at no saan nga imay. Aging gat ka anaw nga ilamlamangam ni Kumari Makwanang. Ay, aginggat mauma nga umay agsingay. Rimwar ka din ni Marituyang di tabalay da. Saan pa'y mat? Apay, saan mo asinublan? Saanan? Tadan na ilistak anagan. Ni Teriyang. Ni Tereyang ti enlistam. Isugayam ti kanayon ko ang makita. Kan nasimpot maut. Minagmeriendanak idi na minsan. Umay nakpay ikan iti ilotloto na merienda. Ay, sayang mo't ni Marituyang no kasta. Talaga asayang.
Kasano kat deadline namot ngaminan. Dada kumamot regular ang maawat ni Marituyang akwarta. Bay amon, ado siguro ti kwartada kan di badung na. Sa bagay mo't kit di Kan di pa'y gumatang, dito tersinak. Iso apa nagkunak, mapan gumulgul pi ijay ilay. Ay, siguro. Dumagasak to man di tabalay da. Taamwag no anya ti aramidan na. Agasam day tatuyang. Siyak amin ti ibaon mo arumwar. Adang arud ag singir kanya. Siyak amin ti sumakdaw. Siyak pa'y ti mang sakuro kadagiti manaw. Ay na, anusam ka dain. Ayun na ingay. Pari Badong, ni Marituyang ngay. Apay ayamaray. Umay ko laang mo't kumustaan Umay kakadimot ag singer. Ay, anya kumangay ti singirakan kwa na. Kat awan mo't utang na kanya. Ay awan na ya. Ay nasaya manukas ta maray. Ni ngamin marikwanang. Agkarasublay dito'y balay nga umay ag singer. Umay nasing-singiran ni Marituyang. Iso mo ti pampanunutan ni tuyang ko. Tatunggal umay ni marikwanang. At daigam na abulpen kyung listaan. Nay, kaping agkatawa ka maray. Saan nga agsinger ni Marikwanang? Anya, saan? Apay nga ron na nakaigamot iti papel kan bulpin ngay. Kat no umay na kumailista tinagan ni Marituyang. Ha? Apay nga umay na ilista maray. Tapno makaawat tumot iti ayuda ako nada. Ayuda. Ay kasta ay Ay aguray, tayo nakibaga kinituyang kaw. Ay sayang mo di kwarta. Tuyang! Tuyang! Ay sus, di mo pigsaan ti panangayab mo kanya. Mangagdagiti nakautangak. Kaasiak lang arudin ngaglamlamang. Mapan ka ni Marikwanang. Saan nakakanugayam nga o may singirain? Ilista na ko makanugayam tinagan mo kadagiti makaawat iti ayuda. Nagkuna. Iso may timbaga ni Maribanang. Ay kunak man no may agsingayr. Iso mapan kan, tay palistam tinagan mo. Intun sumaruno kano alawas, maawat medya kwartami, kagawad. Ay kat mayat ano kasta. Adan tumanan kano intun sumaruno. Ay na, agsasaruno ti maawat mi nga ayuda, Ay kagawad. siyak ngay mat marikwanang. Ilistamot at tinagan kaw. Ay, nalpasan ti pa nagpapalista, nanatuya. Ay agdal na ka. Saan asika ti paralista? Pudno ti kuna ni Tiryang, maray. Nalpasan ti panaglista. Iso nga agpi out da itan. Kunak tupay kat. Apaya di mo man laing bagbaga kanyak. Anya asaan? Kano kanayo nakamapan iji balayaw? Makit-kita ka, kagawad. Pumanok kaw kay Jerwar ti balay da nanatuyan. Oh, nanggagmaw. Siya kun ti agtistigo. At ikanayon asungbat ni Tata Badong. Awan ni tuyang ko, kunana. Oh, nanggagmaw. Ay maruruda kaw no kastoy laang. Mapanakin ni Kapitan. Mapanak agreklamaw. Saan ang mabalinday taon? Ay, apay nga'y Kapitan. Tasanda nga inlista tinagan ka. Ay oray pa'y agsagit kang agmalmalam diti sangwanak. Awan maramidak. Tunggal mapan ni Marikwanang iji balayaw. Awan kakanumot. Sana pudno dayta, Kapitan. Kanayon nga da, kijay balay may. Ay, lokasta, agul-ulbot ka. Wala, Kapitan. Tayong pag-arup ko no umay daksingiran. Dahil ti maalala ti dago sa panay pag-aro. Awanan na, panagpipay out na ta. Inton maminsan, ambom toon karamidum, no adda kagawan nga umay iji balay. Adda ka di manan umay ag singer, iti utang mo dito'y balay. Tuyang! Agtal na ka di tabadaw. Nay, ape akagura na ngay. Agtungtong palak lang mo't itibilin mo Inton adda umay dito'y balay.
Dabagam pa'y nga umuna no umay agsingair, wen no umay agilista iti ayuda.